Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 32 pan 48 ciang. Tuuhon tawmnote aw, na lau kei un. Bang hang hiam cih leh na Pa un note gam a hong pia nuam hi. Na neihsate uh zuak unla, hehpih piakna na pia un. A lui theih lo sumbawm na bawl un. Gutate in a guk zawh lohna, nget in zong a nek theih lohna, a bei thei lo van kholna vantungah na khol un. Bang hang hiam cih leh na neihna lam na kholna munah na lungsim zong a om ding hi. Note in na kawng uh gak unla, meivak vaksa in na om un. Mopawi simna pan a hong cah kik, kong a kiuh phet a a hon pah thei dinga a topa uh a ngakte bangin om un. A topa uh a ciah ciangin tua banga a ngak laitak a tuah nasemte in thupha a ngah ding uh hi. Ken a man takpi kong genin ah, Topa in a kawng gakin tua nasemte an ne dingin a tutsak khit ciangin amaute an a vak ding hi. Zankim laitak ahi zongin, khuavak kuan ahi zongin, a topa a pai cianga a topa in a kigingsa a om a tuah nasemte in thupha a ngah ding uh hi. Ahi hangin gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol leh ama inn a luhsak loh nadingin pelh loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Note zong kigingkholhin na om un. Bang hang hiam cih leh na lamet loh hun laitakun Mihing Tapa a hong pai ding hi, a ci hi. Peter in, Topa aw, hih thu gentehna ko ading bek a hong gen na hi hiam? Ahih kei leh mi khempeuh adingin a gen na hi hiam? Ci-in a dong hi. Tua ciangin Topa in, a topa in a hun a tun ciangin a innkuanpihte an nek tuidawn a hawmsak dinga a koih a citak a pil nasempa kua ahi hiam? A topa hong ciah ciangin tua banga gamta a a om a muh nasempa in thupha a ngah ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, a topa in a neihsa khempeuh tua nasempa a uksak ding hi. Ahi zongin tua nasempa in, ka topa sawtveipi hong tam ding hi, ci-in nasem numei le nasem pasalte satgawpin an ne tuidawnin zukham ankamin om leh a lamet loh ni le a theih loh kalin a topa hong tung dinga, tua nasempa a topa in dantatin thu um lote tawh mun khatah a koihkhawm ding hi. A topa deihna thei napi-in a topa deihna banga gamta lo a, a kigingkhol lo tua nasempa in nakpi-in satna a thuak ding hi. Ahi hangin a topa deihna thei lo a, satna dinga kilawm a gamta nasempa in tawmno satna a thuak ding hi. Hehpihna tampi a ngahte in tampi-in a loh kik ding hi. Muanna tak tawh tampi a ki-apte tung panin a tamzaw lai kingen kik ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.